Бал башта сөз келет, абалтан асыл сөз келет. Акылдуу нуска кептерге аалам да муюп термелет. Оозунан сөзү куюлган, ооматы башта туюлган төкмөлүк өнөр казак менен кыргызга көндүм касиет, же болбосо эгиз энче. Көчмөндөр оюндары өтүп жаткан Кырчын жайлоосунда көчмөн доорунун көөнө мурастарынын бири болгон көркөм сөз өнөрү көптүн бүйүрүн кызытууда. Туредас кесиптеш, мына ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында уюшулуп жаткан 10-чу ирет өткөрүлүп жаткан эл аралык айтышка казак элинен 8 акын, кыргыз элинен болсо 12 акын катышаары айтылууда. Абдан жакшы экен, анда эмесе ошол көркөм сөз майрамына, ыр майрамына бирге күбө бололук. Туура айтасыз, мына ошол башканы коюп манастат дегендей, ошол айтыш өнөрүн чү дегенде сөздүн бири, сөздүн атасы болгон манас менен баштап алалы. Эй, барбарылап түштү дейт, хорогумду чаранса, осудары кишиден, ошондо да күчтүү дейт, балда болсомук дейт, байбичедин боорун балчыктай кармап чыкты дейт. Эй, сүйүнчү дейсин жакшы кеп, эй ботом өлөңдү жерге өрт койгон, бир өткүр бала десинчи, иш жортума чусолчу жеткир бала десинчи, кара сууга кайкылган бир кан курду тууган белемдейм, кызыл тазыл көрүнчү кызардын мала качады, баралына келгенде менин малым суудай чачады, баласы борун алып обай биче маман калып. Эй, анда як балта кеп айтат, ачууланып бек айтат, балам жок дешин майышып, карам жок дешин кайышып, баладан малды жүгүргөн бакыл кышы экинсин, бекине малга деп жүрүп бейман өлөр бекенсин, жай берерим болсо берсенчи, бере албасаң сен жакып, жай бербеймин сага дешинчи, айтарым болсо айтсанчы, айтар малың жок. Эй, баракелде, чоң рахмат. Чоң рахмат. Кол чабалар. Кол чабалар. Бар бар бол. Бар бар бол. Чоң рахмат. Амансыздар ба? Ардактуу ала тоолук ак калпакчан ак элечекчен дүйнөсү өнөр деген улуу кыргыз журту, бүгүн сиздердин алдыңыздарда 10-чу эл аралык айтыш болгону турат. Тактаганда тарых жана маданият жылына карата 2-чи бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун алкагында эгемендүүлүгүбүздүн 25 жылдыгына жана айтыш коомдук фондунун 15 жылдыгына карата 10-чу эл аралык айтышты ачык деп жарыялайбыз. Маалымат айтып коелу, айтыштын алдында эл аралык акындардын айтышы болуп аткандан кийин казак туугандарыбыздан 8 акын келди. Ал эми кыргыз акындарынан 12 акын катышат деп турабыз азыр. Анда эмесе сиздердин алдыңыздарга айтыш коомдук фондунун негиздөөчүсү, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты, билим, илим, маданият, спорту жана социалдык саясат боюнча комитеттин төрагасы, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Садык Шерниязды чакырып койгула уруксат этиңиздер. Садык Шернияз, келиңиз. Саламатсыңар, урматтуу бүгүнкү майрамдын катышуучулары, бүгүн мына азыр эң сонун театралдаштырган оюн зоок болуп өттү. Менин оюмча бул театралдаштырган оюн зоок кечээ күнкү ачылышынан да жакшы болду го деп ойлойм. Эң жакшы көчмөндөрүңдүн анык духунда болгон
Анык рухунда болгон биздин атчандар, биздин жаачандар, биздин артисттер силердин алдыңарга чыгып эң жакшы оюн коюп берди. Режиссёру Алтынбек Максутов деген жигитибиз. Бир ушу театр алдашылган оюнду окуп бир кол чаап койбойлубу буга чейин. Рахмат. Эми азыр көптөн күттүргөн казак кыргыз айтышы. Мына ушул атайын Кыргызстандын ушу ысык көлүнө атайын арзып, ашуу-ашуу бел ашып, агыны катуу суу кечип алыстан бизде коноктор келип отуру. Казак кыргыз айтышы. Бул жерде мени угуп аткан болуш керек, казак акындары кээ бири мүмкүн мурун катышпай жүрсө, бул жерде кош байге казагына да берилет, кыргызына да берилет, казагынын да мыктысына берилет, кыргызынын да мыктысына берилет. Эң тандалган калыстарыбыз отурат бул жерде. 1,5 миллион сом байге. 1,5 миллион сом байгени маданият министрлиги бөлүп отурат. Бирок бир аз айтып кете турган нерсе бар. Мүмкүн акындар алып атканда бир аз 10-15% жетпей калышы мүмкүн экен, ал эми өкмөткө налог төлөш керек экен. Бирок ошол болбосун, акындарыбызга баары толук андан да ашып жетсин деп Айтыш коомдук фондунан дагы кошумча 200 000 сом байге сайылды. Ал байге Ашыралы Айталиев атындагы, Тууганбай Абдиев атындагы, Эстибес Турсуналиев атындагы биздин ушул биздин акындарды тарбиялап өстүргөн, буларды чырга салып үйрөткөн, ушуларды актаңдай акын деңгээлине жеткизген, өтүп кеткен агаларыбыздын атынан сайылат. Жана дагы бир байге, эгер ал байге ошол Ашыралы Тууганбай Эстибестин атындагы байге болсо, биздин дагы бир залкар ушул айтыш төкмө манасчылардын өнөрүн ЮНЕСКОга шедевр кылып киргизген Бексултан Жакиев деген агабыз бар. Өзү мына көлдүк болот ушул жерден. Ошол агабыз дагы өзүнүн атынан байге сунуштады. Дагы бир 50 000 сом байге ошол аксакалдын атынан Бексултан Жакиевдин атынан. Анда эмесе айтышка күбө болгула, сүрөп отургула, кол чаап отургула. Бул жерде казак мыкты же кыргыз мыкты деген сөз жок. Бул жерде эки элдин ынтымагы жана айтыш өнөрүнүн жогорку деңгээлин көрсөткөнүнө гана кол чаап отургула. Себеп дегенде бардыгына бирдей байге, кош байге, казагындагы кыргызындагы бирдей сүрөп отурганыңыздарды суранат элем. Рахмат. Чоң рахмат. Эмесе сиздердин алдыңыздарга дароо эле айтыша турчу акындарды чакырып алууга уруксат этиңиздер. Казак акындарыбыздан баштап чакыралы. Айтбай Жумагулов, Казакстан. Мухтар Ниязов, Нурмат Мансуров, Ержеңиз Абдиев, Тоба Өтөпбаев, Батырлан Сагынтаев, Дидар Камиев, Жарканбек Наушабеков, Казакстандын акындары, казак акындары келиңиздер. Мынакей казактан келген 8 акын. Эми кыргыз акындарын алдыңыздарга чакырып алалы. Саргаш акын Амантай Кутманалиев, Жеңишбек Жумакадыр, Шекербек Адылов, Азамат Болгонбаев, Аалы Туткучов, Максат Кулуев, Идрис Айтбаев, Болот Назаров, Изат Айдаркулова, Асылбек Маратов, Чыңгызхан Кожоев, Кожошев, Кадырбек Бейшенов. Мынакей кыргыздан 12 акын чакырганбыз. Бул жерде 9 акын турат. 9 акын келди. Идрис Айтбаев ден соолугуна байланыштуу келе албайм деген кабарын билгизди. Ал эми Жеңишбек Жумакадыр менен Аалы Туткучов болсо
Келсеңіздер болады, келіңіздер. Демек, біз бұл жердегі келген ақындарымызменен айтышымызды баштай беретікен біз. Баштайбыз. 8 қазақ ақыны, демек 9 қырғыз ақыны. Игілік қала қойыңыздар. Анда бізе салқайланғанда елі, біз кім-кімге жұп боларын анықтап алалы. Мына ол жерде қазақ ақындарына тартыла тұрушы бірден 8-ге чейін сан қатылған. Келіңіздер ғана бірден алыңыздар. Айтпай Жұмағұлов. Айтпай Жұмағұлов. Мұхтар Ниязов. Айтпай Жұмағұлов 5-ші. Мұхтар Ниязов. Мұхтар Ниязов 4-ші, Нұрмат Мансуров. Нұрмат Мансуров 7-ші ала кетіңіз. Ержеңіз Абдиев, Товай Өтепбаев. Ержеңіз Абдиев. Ержеңіз Абдиев 1-ші. Товай Өтепбаев 2-ші. Батырлан Сағынтаев, Дидар Камиев, Жарқынбек Наушабеков. Батырлан Сағынтаев. Батырлан 6-ші. Дидар Камиев. Дидар Камиев 8-ші. Жарқынбек Наушабеков 3-ші. Ала кетіңіздер, ала кетіңіздер. Ала кетіңіздер. Еме қырғыз ақындарын шақыралы. Демек қырғыз ақындары 3, 7, 8, 9. 9 ақына. Амантай Құтманалиев. Шекербек Адылов, Азамат Болғанбаев. Амантай Құтманалиев. 1. Амантай Құтманалиев. Амантай Құтманалиев 4-ші. Шекербек Адылов. Шекербек Адылов 6-ші. Азамат Болғанбаев. 5-ші. Мақсат Құлуев, Болот Назаров. Мақсат Құлуев 3-ші. Болот Назаров, Изат Айдарқұлова, Асылбек Маратов. Болот Назаров 7-ші. Изат Айдарқұлова, Асылбек Маратов, Чыңғысхан, Қожошов, Қадырбек Бешенов. Изат Айдарқұлова. Изат Айдарқұлова 1-ші. Асылбек Маратов. 8-ші. Чыңғысхан Қожошов. 9-ші. Қадырбек Бешенов 2-ші. Ала кетіңіздер, мұны алып қойыңыздар. Еме ұрматты ақындар кетпей тұрыңыздар. Ұшыл ақындарымызға қарағылды қақчарчу, қалыстық менен башқарчу, жүрегінің төрінде тағы ақиқат сақталчу, қалыстар құрамы менен таныштырып қоялы. Қалыстар құрамының төрағасы, Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңесінің депутаты, Қырғыз Республикасының мәдениетіне еңбек сіңірген ішмер Рыскелді Момбеков. Қалыстар құрамының мүшелері, Қырғыз мемлекеттік қызметіне еңбек сіңірген ішмер 2-ші дәрежедегі мемлекеттік кеңесші Айтыштың өзгеше бұйырманы Сүйінбек Қасманбетов. Манасчы жана ақын Рыспай Исақов. Ақын жана жазуучу Олжобай Шакир. Кыргыз Республикасынын жаштар сыйлыгынын лауреаты журналист Шайырбек Абдрахман. Кыргыз Республикасынын эл артисти Актаңдай Төкмакын Элмирбек Иманалиев. Ақын Алыкулдун Акбозат. Жана арча эл аралык сыйлыктарынын лауреаты Зайырбек Ажыматов. Ал эми Калыстар тобунун катчысы Кыргыз радиосунун журналисти Жанибек Эсеналиев. Ал эми бүгүн телевиденияда дагы айтыш тартылып, түз эфирде өткөрүлүп жатат. Айтыш
көрсөтүүсүнүн редактору Канымжан Жаманбаева. Биз бүгүнкү айтышыбызга албан-албан ыраазычылыктарыбызды Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Түгөлбай Казаковго ыраазычылык билдиребиз. Коомдук телерадио комитетинин башкы директору Илим Карыпбековго ыраазычылык билдиребиз. Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын башкы директору Темирлан Сманбековго ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз радио бирикмесинин жетекчиси Кайрат Иманалиевге жана ошондой эле Сарыбаев басмасына жетекчиси Талант Сарыбаевга, Азаттык радиосунун жетекчилигине жана Ало такси кызматына жетекчиси Элбек Базаровго терең ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе биз акындарыбыздын айтышын баштайбыз. Биринчи Эржеңиз Абдиев, Изат Айдаркулова жуптар. Келиңиздер. Эржеңиз Абдиев, Изат Айдаркулова. Калыстар курамы, бүгүнкү айтышка канча убакыт бересиздер? Калыстар курамы, айтып койсоңуздар. Элмир Байке, канча убакыт бересиздер? 15'ten 20'a çeyin, he? 15 minut. 15 minut vakit. Jarayt. Эржеңиз Абдиев Kazak akını, İzat Aydarkulova Kırgız akını. Ақындарың сахнаға беттейді ғой. Қалыстар 15 минут көп дейді ғой. Мынадай сұлу қызбен айтысқанда 15 минут дегенің жетпейді ғой. Көзілсін қазағымның қара кері, қырғызым көңіл бөліп қара бері. Осынау Улан кайыр кыргызыма казактын сәлем айтты тәмәм эле. Аяк асты биринчи шыга келдик. Осылай айтып откан балаң эди. Биринчи боп чыкканда сахнага биринчи орун ак кетпесек жарар эди у хилла ли ли ла ли ли ла ва. Айтышқа келген жаш мен қарыңыз бар. Ақынды ұрматтайсың бәріңіздар. Ассалаумағалейкум қырғыз елі, қандайсыңдар, жақсы ма халыңыздар. Негізі қырғыз қазақ көп емес біз. Сондықтан шығар шықпас жанымыз бар. Демеу боп жүрейік бір-бірімізге, біз сізге, сіздер бізге барыңыздар. Өрісте араласқан малымыз бар, дастарханда бір жеген нанымыз бар. Алда-жалда тексере қалса егер 100% ұқсайтын қанымыз бар. Елімнің ақ сәлемін ала келдім, қырғызым сөзімізге наныңыздар. Ендеше алыстағы қазағымның дұғай сәлемін тосып алыңыздар. Хилла ли ли ла ли ли ла вай. Баракелді. Жасымыздан ыр өлең қармап жүрміз, бабалардың дәстүрін жалғап жүрміз. Бисмилла деп қосылдым аламанға, я Алла, жүйрігімді алдан жүргіз. Қазақтың қарапайым баласы едім, емеспін көк аспанды жарған жұлдыз. Пейілі кең болған соң
емін еркін қырғыздың кең даласын шарлап жүрміз. Ыстық көлдің аман ба тұрғындары ыстық сәлем сіздерге арнап жүрміз. Осы айтысты көрем деп арнайылап қыршын жайлауысына барған қырғыз. Қаншама зұлматтарды бастан кешіп тарихы дүрбелеңмен толған қырғыз. Осынау кең далаға еге болып кешегі көк түріктен қалған қырғыз. Қазақ елі секілді қаншама жыл орысияның боданы болған қырғыз. Құдайға шүкір қазір егемен боп бақ жұлдызы қайтадан жанған қырғыз. 25 жылдық тойын дүркіретіп айтыстыңдап құмары қанған қырғыз. Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, 91-де азаттық алған қырғыз. Кезек беріп айтыш құрыңыздар, кезек беріп. Сөзіңізді болады мақұлдауға, болама қарындасқа жақындауға. Азамат ал және Елмербек пен айтысу арман екен ақындарға. Дәл қазір олар маған керек емес, қасымда Изаттай қыз отырғанда уһ иләли иләли лилауай. Жалаң мырзалардың арасында жалғыз роза гүліндей болған қызыңыз айтыш құрып отады. Жаңыдан шықтым ағайын, жаңыртайын үнімді. Арнайын елі жұртыма ар бір атқан күнімді. Ал бейін мерім меңерден ачайын мен да бүрімді. Көпчілік артсаң ішен іш көтері алам жүгіңді. Үмітті маған арталсаң үлпілдік жүрек сүйінді. Қанатым қайрып салчыдай қазақ жігіт түрінді. Эбәле. Қолдап елім тұрғанда келбет жандан түңілгі. Берімдікті айтпасаң бірден жұлам түгіңді. Бұйдалтып сендей мейманға бұзбайым дечі түрімді. Балқыған елді көргінді батыраң албайым сүйімді. Эй бәле. Қолдорың егер бош болсо, қоқо тикендерге қорғылбай, қалқым қолды ал жалғыз ойы гүліңді. Эй баракенді, баракенді. Қылымдарды қарытып қиындықтан көчкен ел. Алдырбаған намысын айбаты күшті өктөм ел. Пенделік күнді көрсі да пейілігенін көктөм ел. Егемендікті қол қалып еркіндікте өскен ел. Қадимден арқын сақтаған е ошо қағылдым сенден ойы көчмен ел. Дири дей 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 дей. Қазақ менен қырғызым, қомыз менен домбыра, қылдары менен тепкедей. Бүлініп кет
Çaçılbay bir cürsök eken çettebey. Bizdin ata babalar birbirin cürgön cektebey. Kazak kırgız koşulsa kalaşınca ektemey. Ağa kabırgaların sanalat sen kalgandaysın etçebey. Ülbürök cigit ekensin e koyçu üylesen uçu boyu getçü. Evet bana köldü, bana köldü. Мен держеніз. Елге осынып тамашаны Эзат қызын көрсетті жаңашаны Арық деп қабырғанды санап өтті Көргендей қабырғамды жаңаша бір Қырчынға арып ашып келген едім Айтпап едім көзіңе оңаша бір Негізі іздедім ау арық болған Мен секілді жастарға жарасады Ізат қызым бейне бір мүйістейін Қыздар менен ешқашан кейіспейін Тиіспе дегенде боп жаңа айттың ендеше мен өзіңе тиіспеймін Қыздарымыз қайғырып жатқан кезде Тек қана маңдайыңнан иіскейін Бәрекелді, сүріп дендері отырыңыздар әржеңізге Қырғыз қызы болса екен адалғандай Алдыңа бақыт болып оралғандай Москвадағы жағдайды ел біледі жас қыздар ыстық өртке оранғандай Негізі жас қыз деген алақанда Ертең ене болуға жаралғандай Бахатыр мен ақынның барлығы да Ененің ақ сүтінен нәр алғандай Соншама қиналыпты бәрі бірдей Не кінәсі бар мед отқа оранғандай 17 қыз келіннің Өртенгенін естігенде болдық біз жаманғандай Бұл қайғыны білгенде қырғыз түгіл Қазақтар да қиналды одандардай Қырғыздың табанына кірген тіген Қазақтың жүрегіне қадалғандай Құлағын салса ғоу ағайын Ей, бәрекелді Домбырамды жай қағайын Кененге барған кешегі Осман құлдай бабаның әуеніне ой салайын Өткендегі қайғыңа бөлісіп менде алайын
Қырғызымның әр үйі бақытқа лайым толсы екен. Ол қыздары ойнақтап саны да көп болсы екен. 17 қыздың орнына сәбилер көптеп келсе екен. Құдайым енді әр үйге құрман жандатқа секілді, текті қыздардан ой берсе екен. Айналайын қырғызым ой, жайнай берсін жұлдызың, жасай берсін ол қызың. Баракелді, баракелді, кезек беріңіздер, кезек. Домбырасы мықты ол қазақтың, қомысы мықты ол қырғыздың. Тау менен жайлау жағалай, қонысы мықты қырғыздың. Ұлыттық рухқа келгенде намысы мықты қырғыздың. Ұлыттық ұрға келгенде добысы мықты қырғыздың. Жайлаудай болып жайылған шапаны мықты қырғыздың. Мақамы сынды қазақтың обоны мықты қырғыздың. Ошыл обонға сап отқан, ержең істейге ботқан ақ. Қонағы мықты оу қырғыздың, ақыны қонағына қол соғып, өздеріңдей отырған адамы мықты оу қырғыздың. Ей, баракелді, баракелді. Мені менен оу айтысқан, жағамнан келіп о тартысқан, бетімнен келіп шарпысқан, ізәт дайын мінекей баласы мықты о қырғыздың. Осындай сұлу қыздарды тудырып жатқан киелі даласы мықты о қырғыздың. Бішкек деген әлемде қаласы мықты қырғыздың. Облыстарды айтқанда таласы мықты қырғыздың. Дұшпаннан елін қорғаған манасы мықты қырғыздың. Ал одан кейін ошпенен баткені мықты қырғыздың. Сабира менен Болаттай актері мықты қырғыздың. Одан соң Жалалабад пен нарыны мықты қырғыздың. Тоқым байып алыдай арыны мықты қырғыздың. Ал одан кейін ыстық көл шуы да мықты қырғыздың. Өзені менен көлінің суы да мықты қырғыздың. Санап тауса алмайтын қаншасы мықты қырғыздың. Жет облысты қосқанда 6 миллион ел болса соншасы мықты қырғыздың. Бәрін айт та бірін айт, ой бәрекелді деп отқан, ошыл айтысқа кеп отқан баршасы мықты ол қырғыздың. Ебали, чоң рахмат, бержеңіз, кезек беріңіз, кезек беріңіз, кезек. Ізатым отырмаған қатты келіп, жұпталып ем өзіңе сәтті келіп. Сен маған тиіспеші деп айтасың, сыртымнан түрем жаңа жақсы көріп. Шырынға шыбын үйір болмаушы бет, нең бар еді соншама тәтті болып. Хилалилалилалилалай. Бәле, бәле, құрматты көрермандар, кешіресіздер. Ол жерде бір 8 жаштағы кішінекей бала жоғалып тұр, ата-енесі таппай жатыр. Бала бұл жерде екен, келсеңіздер. Арген деген бала екен, Арген. Емесе, Изат, айта беріңіз. Уйыт құсын
çaçmağan Narık muskanı saktağan Namız arın satmağan Kanikey kurman jandardın Oşo uçuğumun meni bügünügü Asmanda sansız jıldız köp Andan dan asıl nurgız köp Aa bir o kırgız kalkımdı azır Aytalbay mazır muğsuz dep Gör o kattın ayınan Göçüp jürgün kırgız köp Kim bol boy elden nan cesim Kim bolum bir cinan desim Degen tilek oy menen derbiş cürüt Derbip cürüt na can necen Kıdırıp görçü düynönü Kırgız jok ölkö bar beken Halkım kaygısın kayda katışat, kan kaynap içim açışat. Erke münöz çürüktür elimden çettip çatışat. Cirmanın aşı cem bol boy, cirmadan sanı gem bol boy. Kırastın gözdöy kırgızlar, hattın göçüp gedi boyu çatışat. Irmenin beşik termey biz, Irmenin söktü cerley biz. Kazak kırgız egiz el kazaldı sayrap terdey biz Irjandı el biz ezelden Irmenin darttı emdey biz Biriksek ekel okeyan biriksek biiks Büyük beldey biz Bir bololun aru bak Biriksek taşkan seldey biz Men deşbey biz deşeli Sen deşbey siz deşeli Antkeni ekin ire törülüp anan ekin ire doyu ölbüyübüz. Barakelde, çok rahmat, çok rahmat. Ercengiz Abdiyev, İzat Aydarkulova, çok rahmat. Vaktimizden bütük kaldı. Çok rahmat. Ercengiz, çok rahmat. Çok rahmat, gelinizler. Ercengiz Abdiyev, İzat Aydarkulova. Kol çavalar. Kol çavalar benim uzatımızda. Emi Kalıstar kuramının bergen basın görülü. Ercengiz Abdiyevke bergen bağızlar. Ercengiz Abdiyevke bergen bağızlar. Jeti, segiz, jeti, toguz, segiz. Jetiştiniz mi? Alemi İzat Aydarkulova'ga bergen bağıngızdar. Kana, Rıspay ağadan baştayız. Jeti, segiz, 9 9 10 8
Чоң рахмат, чоң рахмат. Кийинки жупту алдыңыздарга чакырабыз. Экинчи жуп казак акыны Тоба Өтөпбаев. Тоба Өтөпбаев менен кыргыз акыны Кадырбек Бейшенов айтышат. Келиңиз. Жамбыл мен Токтогулдун жырын окуроо акындар алдарыңа чыгып отур. Ассалому алейкум кыргыз эли, далаңды дүбүрлет ай улу көпөр. Осынау мерекеңе чек араңнан 53 мемлекет кирип отур. Солардын барлыгы да казак кыргыз айтысына назарын тигип отур. Бир кыздын кос бурумы секилденген, эгиз эл Алатауга жубук отур. Шок жылды Шохан Манас эгиз угун ол жағын барлық елде біліп отыр. Абайдың әрбір сөзін дәріптеген қырғыздан тоғлық молдай туып отыр. Әуезіп екелгедей ортақ тұлға қырғыз қазақ мақтаныш қылып отыр. Шыңғыс пен Шахановтың достығына алағайын қошемет ұрып отыр. Солардың ізіменен ақындарын атпасын Алатауға бұрып отыр. Қырғыз қазақ үзілмес арасынан даналар салып кеткен үгәй-ай ұлы көпір ай. Әй бәрекелді. Қырғыздарым-ай, қырғыздарым-ай, төбеңнен шыға берсін жұлдыздарың ай. Екі елдің мекендеген боздаласын оу, біледі қырғыз қазақ сөз бағасын. Айтулы апат болды ауылыңда, берілген олды өткінші азғанасын. 17 бірдей қызың от қоранса, аруана жүрек қалай боздамасын. Айналайын қырғызым аспаныңды, қайғының бұлты енді торламасын. Қалың қазақ қайғырып отыр бүгін, бірге туған бауырың қолдағасын. Қайғынды сейілтуге себеп болса, ақындарың неліктен толғамасын. Қырғыз қызы қашаннан қайсар еді, қасқырдай жалап жазған өз жарасын. Кешегі құрман жандай датқалары жүректің қылын қалай қозғамасын. Қырғыздың болашағы бірлік үшін құрман жан құрбан, құрман жан құрбан қылған үгәй-ай өз баласын ай. Ағайың мына тойда таңғалғаным оу, қырғызым ел екенсің жанған бағың. Артында өздеріңдей ел жұрты бар, армансыз кеткен шығар шабдандарың. Жауынгер ұл-қыздарын атқа қонып, белдесті боз кілемдей балуандарың. Ал енді ақындарың шықты міне,
таңға дейін айтатын толғауларын. Бір туған бауырларым керек маған, қанеки қошеметпен қолдауларын. Рухыңнан тау дірілдеп жер сілкінді, қаптаған қалын елім ормандарым. Қыздарыңда садақ ұстап атқа қонған, Құдай-ау айтпағандай қалғандарын. Бұлттан да биік екен рухтарын, таудан да асқақ екен үгәй-ай армандарын. Әй, бәрекелді, кезек бәрі ұрдаңыздар, кезектеші ұрдаңыздар. Қалайша бір туған деп мақтанбаймыз оу, жайлауда еркін бүгін шапқандаймыз. Қадырбек аман басын жан бауырым, қалайша біз енді, біз енді қалайша енді оқталмаймыз. Бауырым сен деп бақсың, мен деп бақпын, Алатау басындағы ей аққардаймыз. Екі елдің ынтымағы бірлігінде, екеуміз бірімізді біріміз тапқандаймыз. Ай, бері туған қазақ қырғыз ел халқым, бері туылған ненеден. Біз ала толық қырғыз пыс, мұноғың ала то башын елеген. Біргесте көкче манас барында, қазатта біреген елелен. Турымда дайым сен тұрсаң, туғаным қазақ берелем. Улаға ұс бір болғын, сен менен бір болғындайым керегем. Қуанып келген бі ерге құт болсын деймін сілерге, қалқым 25 жылдық егеменем. Ой азыр тоа менен бір чығып, мен тоа дедім Құдайға. Қоноғын қырғыз қорды ой таңчалық тоа мұнайба. Өсөр елдім балдары бірін-бірін батыр дейт, өчөр елдім балдары бірін-бірін қапыр дейт. Азыр көйнөгіңді ба беріп бауырым, көдөніңді жақыр дейт. Көсөмің қайдан мақталсын, көр албасын тұрғанда. Қазақ қырғыз қас болыр Құдайым бірген ұрғанда. Андықтан бауырым қарачы, екен ақым бұл жерде тарих қанақта тақ салсын. Қазақты қырғыз қолдоғын, қырғызды қазақ қолдоғын, келе көп үстін башталсын. Біргесте тайтору чығып алдыға, көтөрүлгөн байрағы талайынан ошондо тайторуң алға чамдады. Анткенің Алманбет Манас батырдың артынан сүрөп тұрған арбағы. Андықтан тирешкендің үйренбөй, сүрөшкөндің үйренгөн, біз ошол аталардың балдары. Азыр бауырым кеп айттың, келдім дейт қырғыз еліне, келдім дейт қырғыз жеріне. Башқаға келген жерің жоқ бауырым, бабаңдың келдің еліне. Тарихыңды қазағым біраз талдап алсаң еміне. Анда бауырым ұғып тұр, көңілің маға бұрып тұр. Біргесте тарихым түштің есіме, тарым бас өстің кесіне. Біргесте чегара салы ортого, қырғыздар бөлінгөн екен екеге. Чегараның ар жағы шытамғасын сы деді, чегараның бер жағы шытамғасын чы деді. Азыран айтпасақ ұлдудық бұз, тамырым білбей екелдін тарихында лай бұзып бұз. Азырқы қазақ атың болбосоң, екөбіз бірдей қырғызбыз. Дағы түштің тереңге, далилің барбы дегенге. Ой, бауырым, гүлігің оқшош жүгіріт,
кийигин окшо шийилет. Эки кылдуу домбыраң үчүнчү кылын салып коянын комуздугу билинет. Болбосо баурым карачың асыйың окшош жүгүрөт, аркарың окшош ийилет. Башыңа кийчи калпакты сенин кыргыздыгың билинет. Сен башыңа кийсең калпактың азыр ала тоң элиң сүйүнөт. Болбосо баурым карачы силердин буураңар окшош жүгүрөт, бууданың окшош ийилет. Шытамгасын чедечи сенин буруттугуң билинет. Баурым кылымдың артка бурап көр, силер кыргыздан чыкпай неттиңер. Көк асманга жакын эл кийин көмүргө түшүп кеттиңер. Тууганым алчы мойнуңа сен туурундан кетпей неттиңер. Көк теңирге жакын эл кийин тегизге түшүп кеттиңер. Ой баурым, силер даванга жакын эл болчуң, кыргыздар менен тең болчуң. Мунайга түшүп кеткен соң кимдерден казак кем болчуң? Болбосо дагы бир далил, айтайын сага миң далил. Көк байрагың дагы бар, көк чындыкты кабыл ал. Ал Манастыкы көк байрак, аны билбейсиңер баарыңар. Байрагыңдын башатын баурым Сагынбайдан таанып ал. Байрагыңдан байкачы силердин баары бир кыргыз каныңар. Анан неге кыргыз эмесмин дейт айтчы анда ханыңар. Андыктан баурым карачы, экиң элден башкасы айтыш десе топтошпойт. Экиң элден башкасы өкүрүп өлүк жоктошпойт. Экиң элден башкасы кымыз үчүн соттошпойт. Сенин бүт жериң окшош кыргызга, бир гана мактанчак жериң окшошпойт. Андыктан менин баурым, андыктан менин баурым, мен үчүн бийик кадырың көп куттуктоо кабыл ал. Казак бар үчүн кыргыздын аруакта багы бар. Ушак калпак кыргыз жерине тоба болсун таанымал. Казак кыргыз жеригесиң ал кан Манас жүргөн сейиле. Кыштообуз бир кеңелден биз кошуна манча кейиде. Кээде карыным жүрөк өйүтпөй кадырым көңүл өйүдү. Мен үчүн туура эмес жагын айтпайын туугандын кымбат көңүлү. Анткени кенен чыккан казактын мен дагы кенен деп билем пейилиңе. Калын эл казак, калын эл казак, жортумду кыргыздан чыкты демегин. Бир тууган элмиз экөөбүз, айтайын энди өлөнүн. Айналайын кыргызым, айтайын онун себебин. Кадырбек дейин баурым, көк бөрү мен де казакпын. Токтогулдай ахынга төрүмдү берген казакпын. Озатып саган майрадай келинди берген казакпын. Камыкканда дем берип колумду берген казакпын. Жолукканда жөн көрүп жолумду берген казакпын. Аркаңнан аяз кысканда тонумду берген казакпын. Алатаудагы баурым, Алатауга елендеп, баурым аман бекеңдеп, көңүлдү бөлген казакпын. Сарарканы жайлаган, бүрлү байрак байлаган, кара таска батыры кайка кылышын кайраган. Карасай менен Райымбек, Шакшагылы Жәнібек, жұртынын қамын ойлаған, түркінін қамын ойлаған. Батырды туған қазақпын, Үмбетәлім мен Сүйімбай, Кенен менен Жамбылдай, ақынды туған қазақпын. Миманы болған кешегі Боранбай Борсық Манаптың,
тарихын жазған Манастың Шыңғыстың ұлы Шоқандай. Асылды туған қазақпын, жасымды туған қазақпын. Қырғыздан шықты демегін, бір туған елміз екеуміз. Айттым ғой бұның себебін, айналайын бауырым. Барымды берген қазақпын, қиын қыстау кезінде. Малымды берген қазақпын, қамбадағы бір түйір. Дәнімді берген қазақпын, нанымды берген қазақпын. Бауырым үшін бір туған, жанымды берген қазақпын. Ей, бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Қазақ қырғыз желдері назыр қойнына батқан жергенен. Талашпа бауырым, жөні жоқ бары бір тамырын қырғыз елменен. Бұл босо қырманың сергіп жатып тұр азыр қырғыздан соққон желменен. Қыдырдым қордай чуменен селерді қысталы шекен су деген. Бірок қырманың даңға толып тұр бауырым қырғыздан аққан су менен. Ей бауырым, біз мұнан ұлу қырғыз елден біз. Таласына қазақтың дайрауы сағат бет алып, чөлден келген қазақтар көлден кетете салып. Біз ұлу қырғыз елден біз, сен чегараңды жапсаңда біз четін суынын жаппадық. Сен тосмоңды тосу алсаңда біз толқынын суынын жаппадық. Анткені намысты қырғыз елден біз қайрадан ешігіңде қақпадық. Анткенің адамгершілігің аламдың бір ғана қырғызда қалды сақталып. Ей, баракелді, баракелді. Бауырмандан ұғып тұр, оқып көрчі бауырым шакарымдей атаңдың қазақ ағандай жасқанын. Түгелдеп айтқан ал кіші қазақтың түпкірі қайда жатқанын. Атаңдың алған насатты аласың бы тауабыз, жең атаңдан қалған насатты чанасың бы тоуабыз. Жашаған екен тарықта қалқым жамбылың менен кененің. Ей, бірок қатасың екен қазақтың біргесте қатаған ақын дегенің. Сүріп-сүріп олтырып аны Сүйімбайға салдыңар. Қатаған деген ақынды қазақтар қаяқтан тауып алдыңар. Қатаған деген ақындың ұққан емес қырғызда. Қатаған деген ал ақын шыққан емес қырғызда. Мен бата мындай ойларға қатаған ақын болғанда. Заматта кірмек ал кіші залқарлардың тоуына. Қатылып келген ақындың біліп қой қатығын бермек қолына. Мен төмінген қазақ көремін төрді олтырған балдары. Жөжірген қазақ көремін жүректі толған арманы. Бай қазақты көремін еліңдің жеген байлығын. Кедей қазақ көремін алалбай жүрген айлығын. Жақшыңарды көремін кенін тапқан қазақтың. Жаманыңды көремін жерін сатқан қазақтың. Бауырым қазақтың тілі жақсы тіл, бірок сөйлеуі таны жаштарың. Қазақтың тілін чаңғанды қатардан сүріп таштағын. Сатылса қазақ жерлері менің жүрегім абдан ашышат. Қарапайым қазақты қарап қойған кіші жоқ. Депутат менен акимің өз байлығын қатышат. Анткені қазақ менен қырғыздың кедей ачқа қалған жоқ, болғаны байлары той бой жатыша. Ей, баракелді, чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Тоба Өтепбаев, Қадырбек Бейшенов. Чоң рахмат, уақыт, уақыт. Тоқта, тоқта. Уақыт, чоң рахмат. Айналайын, Қадырбек. Айналайын, Қадырбек.
бір туған менің бауырым. Қазақта сенің асылың, қырғызда менің асылым. Сондықтан да бауырдың жамандығың, жасырғын жақсылығың да асырғын. Осы тойға келіп тұр. Баракелді, баракелді. Ыстық көлдің бойында, қырғыз бен қазақ тойында, жинап жатыр қырғыздар. 53 елдің кенесін, 53 ел көрсетіп, отыр ғой бұнда төбесін. Қырық пышақ болмайық, айналайын Қадырбек. Тату болған тірліктай, бірге туған бірліктай. Көріп солар бауырым, бір туған мына қырғыз бен қазақ деген елдерді алауыз екен демесін. Баракелді, чоң рахмат. Айналайын қырғызым, әнімізде бір біздің, күйімізде бір біздің, сәнімізде бір біздің. Алатауды жайлаған жерімізде бір біздің, ақындары сайраған елімізде бір біздің. Қырғыз бен қазақ бір туған, тегімізде бір біздің. Қыз алысып қыз берген, айналайын сіздерден. Тегімізде бір біздің. Түбіміз түркі болған соң, түбімізде бір біздің. Түрімізде бір біздің, дінімізде бір біздің. Тұрқымызда бір біздің, жұртымызда бір біздің. Салт дәстүріміз сабақтас, ғұрпымызда бір біздің. Мұхтар менен Шыңғыстай, рухымызда бір біздің. Алатау ғана бөліп тұр арасын қазақ қырғыздың. Бәле, бәле, чоң рахмат. Тоба Өтепбаев, Қадырбек Бейшенов, чоң рахмат. Қалыстар уақыттан ашқанға көңіл бұрастыр. Еми, біз Биринчи жуптун алган упайын тааныштырып коелу. Ер Жеңис Абдиев 53 упай. Изат Айдаркулова 58 упай. Эми экинчи жуптун упайларын калыстардан көрөлү. Тоба Өтөпбаевка берген бааңыздар. Тоба Өтепбаевка берген бааңыздар 8 8 8 8 9 9 8. Қадырбек Бейшеновка берген бааңыздар 7 7 8 7 7 9 7. Чоң рахмат, чоң рахмат. Үчүнчү жупту алдыңыздарга чакырабыз. Казак акыны Жаркынбек Наушабеков. Жаркынбек Наушабеков. Кыргыз акыны Максат Кулуев. Максат Кулуев. Жаркынбек Наушабеков. Шүкір Алла атқан жарық, шүкірлік әр күніңе батқан барып. Тектелім төркініңе қарап тұрсам, тарихың жатыр терең қатпарланып. 91-де тәуелсіз ту көтеріп, алауын азаттықтың жаққан халық. Сол күнге де толды деп 25 жыл, шашуын бұл тойшаттығын шашқан халық. Айтыс қоғамдық қорына 15 жыл боп, біз қалай осы күнмен мақтан балық. Көшпенділер ойындарын ұйымдастырған, бақтарын сөнбес екен жатқан жанып. Тарих пен мәдениет жыл бейілсізде, оның да атағы тұр аспанданып.
Ағайын тойларыңыз тойғыласын, оттарың сөнбес екен жатқан жанып. Ассалауму алейкум ағайындар, төрт тойын қатар тойлап жатқан қалғай. Ей, баракелді, баракелді. Біз бүгін бара алмаймыз бос егеске, осы той көңілімнің қош емес пе? Өзбек қазақ, қырғыз қазақ бір туған дейді қал қазақ. Олай деп айтуы да бос емес те. Бұлай деп айтуыма себебім көп. Оны айтып таусалмаспын неше кеште. Тарихы да тағдырлас қырғыз қазақ, ешқашан бармаған ғой бос егеске. Біздерге қырғыз барса қонақ беріп, қонақ болып, төр беріп жайғастырған текеметке. Бұл жаққа қазақ келсе қонақ болып, күтуден шаршамаған неше кеште. Егіздің сыңарындай қырғыз қазақ, бір-бірін құрметтеген көкелепті. Сондықтан достық үшін қол соғайық, қырғыз қазақ алайық қошеметке. Қазақты қадірлі дос бауыр тұтқан, қырғыздың туысқандығы осы емес пе уай. Ей, баракелді, баракелді. Мен сені көзі ашық нарым дерім, ау Мақсатжан өзіңді арым дерім. Қырғыз деген бөтен емес бауырым ғой, оныңды да осылай мәлім дерім. Сондықтан бүгін сенен аянбаймын, сұрасаңыз тарынбай бәрін берім. Жылқының өті менен құстың сүті, қаласаң қасқалдақтың қанын берім. Біздегі ең дефицит болып тұрған аянба қазығұрттың қарын берім. Эйбәне. Сарағаш суы менен жеміс жейдік, сөз емес оны әшейін дарын берім. Қысқасы Мақсат інім өзің үшін Мақсат інім соның бәрін аз деп жатсаң, аянбай өзің үшін жаным берем. Қысқасы Мақсат үшін, бір сен үшін, тарақтан басқасының бәрін берем. Ей, баракелді, баракелді, баракелді. Егемен ошол елім бар, ай жерегім бар, жерім бар. Жерменен жашташ қарт қырғыз, қай жерімде кемім бар. Көлім бар да жегім бар, көй қашқа көк жал тегім бар. Қошынды көчпен қырғызған, ай қошып айтар кемім бар. Қырчындай тегізген жайғы төрді жұртым аманбы. Көркөміне көз қамбас көлді жұртым аманбы. Көчмендердің пашасыңы мүлде жұртым аманбы. Көріп жатқан эфирден дүйне жұртың аманбы. Азаттығын жар салған ой ақ қалпақ елдің атынан андан аламға айтам саламды. О, жаке Манастан қалған жерім бар ой, маңдайлы қырғыз елім бар. Тарығы терең жерім бар, талайлы қырғыз елім бар. Тойлап деңіз шимиричи төштүктөн бүткөн демим бар. Эй, дайрадай кыргыз дүйнөсү, арыстан баб өзүндөй токойум бар, черим бар. Зым менен тоссо башкалар, ыр менен тоскон чевим бар. Бөлүнө тоссо башкалар, менин бөрчө билген белгим бар. Анан зымчылдарға қорғылған, ех тағдырғандай кегің бар. Дүйненің елін ұғывалы, бұл бақайдың елі байрақты. Ақпалтан елін айватты. Қорқонға қорғон құрдырған, қошойдың елі қайратты. Жалпы дүйнө ұғывал жақыптын елі жарақты, ай көлдің елің ардақты,
Semetey eli sezimdü, sey tektin eli salmaktu. Kıyırgan atın oğulgan, biz kırgız kırda tuğulgan. Taş menen gezip, kindigin böngüge jatıp juungan. Künceleşin öngdönü, ey kırgızım gökte kubulgan. Çındık üçün çırkırap, çuvaktay salgan çuğulgan. Ey ulutum artık kurumdan, kırçınım artık kırımdan. Isık kölcerdin karegin rüstün elge buyurgan. Tetigin acıdardın elinden, alman bet biz dep tuğulgan. Sangılım gezip kırgızım, anan saralan attay suğan. Oy jake, buyru sağırçın cerim ben ey, at bastırıp gelesin. Betinden kızıl turbaybı görgünde olup turamaşı kemdin elesin. Sen dağı kırgız cerinde, eline tögüp berip boy bersençi sözdün geneşin. Tarık'tan başkasın bağırın berim de, Tarık'ı bir el biz kokay, Tarık'ın birisi. Kırgızlar, bir tuğandar, kuzarışındar, sözüm jalgan yemesin oğarsındar. Teksizlik tanıtpağan tektilerdin, kaşanda otanı bop turarsındar. Ağayın mınav maksat öz uldarın, olun aytsa kıyğulap turarsındar. Bul kırgızlar mağanda bötenimiz, sebebin kalayşa dep surarsındar. Mayra degen kazaktın ahın kızın, kırgızlar kelin kılgan kudamsındar. Öz bir balan men kudanız aytısıp dur, karaydın köngül bölüp buğan kim bar? Öz balandı koldaymın deseğinizdir, maksatta karab nazar burarsındar. Al eger kuda riza bolsın deseğin, meni koldap şapala kurarsındar. Barakalde, barakalde. Erine tağdau ergi özlerinde degen men mınajaydı oğarsındar. Kuda gelse kürmetpen karşılaytın, dəstürdü umutpağan şıgarsındar. Barakalde. Bağırlar tübü mıhtı yeldensindir, asılın alakanda terberisindir. Yer jürek manas bolıp yel korkağan, tarihka yerlikpenen yengensindir. Bükül əlim moyındağan alıp tulga aytmatıftı da tuup bergensindir. Bükül türkü halıktarı arasında, kazaktı en jahın dep sengensindir. 86 jel 90 Almatıda köterilis bolğanın körgensindir. Bir eşelon bopsonda kırgız bağırım Almatıga kömekke gelgensindir. Barakalde. Bizderdi kıyım keşek jemispenen kamtamasız etetin yerlersindir. Kazaktın bar ençisini hitkılatın, ençi garip beretin yeldensindir. Kıskası kırgız benen kındıgım bir, bul sözüme ağayın sengensindir. Allah'dan son əri dost, əri bağır, kazaktın en jahını sendersindir. Ay, ey barakalde, barakalde. Köşpendiler oyunga jiyildolar, 56 memleket süyündolar. Osu toyga arnayı kelip durgan, tükbirden kelip durgan düyüm bolar. Aspandı bulut bastıgoy ağayındar, jamgır jausa mına menin küyüm kalar. Börkü bar maksatka bilinbeydi, börkü jok mına mağan kıyım bolar. Tileyik aşık aspan elimizge, künimiz nurun töksün kögümizde. Kaşanda kırgız
қазақ аман болып, бір Алла бақыт берсін елімізге ауай. Ей, баракелді, баракелді, баракелді. Айналайын мақсатжан, айналайын мақсатжан, әлемге мәшһүр дара бол. Жаратқан Аллам жар болып, ашылсын алдан сара жол. Қырғыздың ғана ұлы емес, әйгілі елге дана бол. Ер Манастай әйгілі, халқыңа мынау пана бол. Бүкіл әлем таныған Айтматовтай аға бол. Достарыңа жақсы бол, дұшпандарға хана бол. Ұрпақтарың көп болсын, көп жасаған баба бол. 99 жасыңда шаршадым деп жатпастан бәйбішеңе бара бер. Бәйбішеңмен шектелмей тоқалды көп деп ала бер. 100 жастан жасың асқанда 4-ші алған тоқалдан 4 килалық бала көре. Баракелді, баракелді. Дай жеңемдин инисе экен, андемесе кудамдын ырынырдайм. Сизди биз сыйлап турган чагыбыз го, сыйдан башкан бөлөктөрү сей чырды кылбайм. Кырчынымда бир кайкалап басып алгын. Халқам құдам, халқ көңілін ашып алғын. Қыз сұрасаң қиын ақын балғын бекте, құда түшіп жүрек сүйген жашын алғын. Орыс Қытай басып алат деп жүрсеме, базарымдың бардығын басып алдың. Семен завод, кирпиш завод деги койчу, ишканамдын иштетем деп барын алдын. Акаев кагызыбызды берген биз деп, Курманбектен бир кезекте чынын айтсам, Каркыранын тетигил жарымын алдын. Катын кетсе кайткан жер келбейт экен, бармагымды бир тиштеп жарып алдым. Өткен кеткен тарыхтан кундуласаң, качып кеткен эки хандын башын алгын ай. Батаңды берип турган убагыңыз бир экен, бир тоодо турарыбыз. Ынтымакка келип жашап келген жанбыз. Бир экен комусту бир угарыбыз. Байыртадан ыр курап ушундай да бир экен домбура күй угарыбыз. Алтындай боорум аман эсен жүрүп, элиңден көк асаба тубалыңыз ай. Эй, баракелде, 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 чоң рахмат, чоң рахмат. Жаркынбек Наушабеков, Максат Кулуев. Чоң рахмат. Экинчи жуптун алган упайларын тааныштырып өтөлү. Кадырбек Бейшенов 52 упай. Алеми Това Өтөпбаев 58 упай. Эми кийинки жуптун баасын көрөлү. Жаркынбек Наушабековго берген бааңыздар. Тогуз, тогуз, он, тогуз, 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 тогуз. Алеми Максат Кулуевка берген бааңыздар. Тогуз, сегиз, тогуз, сегиз, сегиз, тогуз, тогуз.
Çok rahmat. Урматтуу калайык калк, айтыш эми кызып, эми күчөй турган болуп атат. Мынакей алдыда дагы акындарыбыз бар. Кыргыз октон жалтанбаган кыргыз жамгырдан качпайт. Эртең так ушул жерде, эртең дал ушул жерде дагы Кудай буюрса айтыштын финалдык туру өткөрүлөт. Азыр биз сиздердин алдыңыздарга 4-чү жупту чакыралы. Казак акыны Мухтар Ниязов. Мухтар Ниязов, кыргыз акыны Саргаш акын Амантай Кутманалиев. Амантай Кутманалиев. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Кече жакындарды. Бисмилладе сөйлөүгө сөз берилген. Жане де ол жай эмес тез берилген. Халыстар артымызда отур мине халыктай айнымаймын безбенимден. Осындай көк жайлауды көргөн кезде катты уксаттым агайын өз жеримден. Эндеше казактан акын келип калды деп бир урматтеп коюңдар өз колуң мен. Айналдым 10,000 дайын кыргыздарым. Aman bısın 10,000'day kırgızdarım, aynaldım 20,000'day közlerinden ay. Ey barakeldi, barakeldi. Sözlerim şımjibektey şiraydı goy, ayılın kanday akın jinaydı goy. Aytısı bul dalağa jasağan nes, deydi birev saraydı kıymaydı goy. Men bırak osun erse dırs deymin. Sözümüz şımjibektey şiraydı goy. Aytısqa jinalganda köşpendiler jaylaudan baska jerge siymaydı goy. Bizderge bağınbaydı bär bir uakıt dombıramdı kaytayın saldırlatıp. Oktan kaçpas kırgızdar jaŋbırdan da kaçpayt dep aytıp kaldı. Däl bir atıp. Olay bolsa ortağa çıkıp kaldık. Halıktı koşemet kılsanızlar al bir vakit. Kököyge kelip turgan ölenderdi bulttan burun tögeyek jaŋbırlatıp ay. Ey barakeldi, barakeldi. Ak kalpak bar basında, ak kalpak bar basında Alatau men kırgızdın. Ak kalpak bar basında Alatau men kırgızdın. Katty uksaysın debedim, aytayın onun sebebin. Alatauday boyunda biyiktik bar örelim. Sonduktan da sendegi batırlıkka senemin, Kazaktan atkan mende bir nısanağa jebemin. Bırak ağayın aytayın, karşı jerge kan berip, tutam jerge jan berip, bölüngönüne karamay denenin. Kazakka kırgız jau emes, oğan mende senemin, aytayınşı deregin, Almatıda Кер заманда қаршыққанда алаңға тәуелсіздікті аларда. Қазақ менің бауырым деп, Қазақстан аулым деп, орыстарға тиме деп өзің қырғыз кебедің. Сондықтан да ағайын аулымда қалай жатамын. Сіздерде бар біздерге аса қатты махаббат. Кей тарихтар ақтаңда осы жағы қаталақ. Қырғыз қазақ ақыны келді деп қырғыздарым ғанекей бір соғып қой шапалағай. Ау, ағама жасамайын айла көптен. Ағама жасамайын айла көптен, ардагер ақынсыз қой сайрап өткен. Елуге келіп қапты әбекеңде, жарты ғасыр жанары жайнап өткен.
Мен ағамның алмаймын жағасынан, маңдайыңнан сипайын майда леппен. Қырғызда жас ақындар көп еді ғой, қырғыздың қызыл туын байрақ еткен. Алаңсыз құлынтайдай тепсетін алы мен жеңішпектер қайда кеткен? Әмекен қартайса да шат болыпты, басыңа аққалпақ боп бақ қоныпты. Айтыста талай-талай мықты ақындар сіздің тақымыңызға лақ болыпты. Қошбайге жасап қойып осы айтыста қазақ пенен қырғызды қақ бөліпті. Бірақ та ол бөлінген боп есептелмес, қадамымыз ағасы нақ болыпты. Олай болса аянба, ал ағасы біздерге шайқасатын сәт болыпты. Алы мен айтысам ба деп келіп ем, не де болса басыма бақ қоныпты. Қырғыздың айғасқасын сұрап едім, амантайдай сарғасқа тап келіпті. Ей, бара келді, бара келді. Анна Мантай Құтманалиев. Алатау қырғыз жұртымынай, Мұқтар аралап келді қырчынын. Қырғызда мындай жерлер ас, мен да қиланы көрген ырчымын. Раса айғашқа неге келбейді, біраз айғашқаны шымшыдың. Бүгін өзің жапшыдай бүтөген жердін жыртығын. Мұны табиат қырчын жеріндей, таштарына тіл бүтсе, анын табар елек чын сырын. Емің әлеміне келбеді, жеңішемне келбеді. Екөні жопер албайман, кені бір елі баш болот мендегі. Қалдағындай шыққандаң аны келбейт деп маға тап бердің. Қолыңдан келсе сен өзіңе жолға түшіп тап келгім. А мен алдың арғасылерге сарғаш қақындап келді. Деп бара келді, бара келді. Анкенің егемендік заманда кімінде ділің айтылат, өз құқың қолыңда, өз тағдырың қолыңда, өз тағдырын арада мөзеле шешкен соңында. Хағылайын туғандарай, мұнан егемендік майрама, ұлу көшмен майрама, көрөбіз азыр айтыш деп қарачы көпчілік тұратты жайдары. Аны неге келбейтіп, кекетіп мені жатасың? Балғынбек неге келбейтіп, мен деле сенден сұрасам, қай жаққа Мұқтар қашасың? Ей, бара келді. Емі қағылайын ұлу әл, егемендік алғанға мұна шейрек қылым болып тұр. Езелте мұндай ойлоса келді, сейре келе қылым болып тұра. Анкені жерің тең ай көлден бері қарасаң, бұл босы бай көлден бері санасаң, бұла мана егемендік күн үчін көл дайрадай ағылып, жашы кеткен елдердін көз алдыңды чабылып, нешен башы кеткен елдерден. Бұл азаттық күл үчін кече текесте қалса бір балаң, тентіген шығар мең балаң. Қашқарда қалса бір балаң, қай жақта қалған бір балаң. Естесе күркін заманды, алтақырес ақылға да сыйбаған. Қошымды қошымды кейді, тарықын оқығандан да қиналам. Андықтан құдайым өзі берген күн, бұл құрмандықсыз келген күн. Шында беген берген күн, шыға ашасыз келген күн. Ұшы майрамыз құт болсын, Алла талам берген күн. Қошыл аламасыз келген күн. Ей, бара келді, бара келді.
Ау, мұрнынан ақындарды тіздеп жүрсе, үлкені шайырлардың сіздеп жүрсе, ал мен Жеңішбекке жараспай ма, Бішкекте осында кеп бізбен жүрсе, соларды тауып әкел деп айтасың, көңілің не қылайын күздей гүлсе. Абеке жараса ма, өзің айтшы, қонақ кеп үй есін іздеп жүрсе. Ау, әбекең біраз жайды білем дейді, інісін қасындағы жүген дейді. Мен оларды қарағым қайдан білем, дегенді кезде қабақ қалай түн өрмейді. Сен деген осылардың үлкенісің. Жырмен соққан бұл да бір дүрем дейді, әбеке білесің бе, қарайғырлар үйірің қайда жүрсе түген дейді. Баракелді, баракелді. Ау, біздерді жолықтырды құдайын деп, құдайым көп, көңілімде әбеке мұңайу жоқ. Қарғыз көңілін көтерсін деп айтасыз, осында Балғынбектей бір айу кеп. Әрине, Балғынбектер сахнада отырса кірер еді шырайын кеп, бірақ бәкен кет қажылыққа кетіп қалды, қырғыздың тыныштығын сұрайын деп. Ал жөзіңдің да мұқтарымаң аты бетіне жарайбыз. Ек ақбос үй тұрбайбен азырырда бүткендіңе көбіс барып қарайбыз. Мұна қағылайым мұқтарым бір сөздің елен ұқтадың. Қазағым емес елгетті елгіз әлтен қанатта шелімді душманым. Қазақан ұшыл барғанда мұндай мақтоның бірін ұқпайбыз. Жеңіш ақынды баш қылып, жері төлі қатыштайбыз. Ал ақынды баш қылып, мұздақ жерге жатқырып, әдекөнің алдына көксілерден аштырып, астырып, құрсағын абдан тойдырып, анан сахнаға қойдырып, ошол жерде тұрғанда алыны мындай мақтасаң азамат деп айтмақмын. Жеңішті мындай мақтасаң азамат деп айтмақмын. Ошонды қазақтарға қосылып мен ай қалдайған қолды шапмақмын. Ей, баракелді, баракелді. Анкені қырғыз елінен балалысам деп тұрабы, елі біздің көңілін тап алсам деп тұрабы. Жан атам бері бір сөзді жарым саат сұрады. Ей, қарақын деп мені да, чалақын деп мені да, башқасын еле жевестен бұл жеп жатат мені да. Жақшылың ақын екен қожоқ емес мұның дері да, ұшылардың барысы қиқымшылықтың кері да. Анды месе туғандар, мен ашығын айтып берейін. Кече алтымышасы тай торы, алтымышасы құрақтан аламан топқа түшіптір. 600 аттан орысуған анын алғуаты түтіптір. Аран ал 45-те ошыласыында қилелең андан түзіктір. Менің 45 жашта дой құрағым, қиқыры бұрдап тұрамын. Тоғышой-қошой балбаның 90-ды топқа түшіптір. Тоғдай болған жолойдың толғып белін үзіптір. Ал, қошойың 45 жашында, ой, қилелеңің андан түзіктір. Ей, баракелді. Емана бол босымдағы тайторы, бол босымдағы қошойдай, орта қошой, чоң қошой, бол боса кичи қошойдай, ем құбат алып тұң ошондай. Мына жалпың ұшыл туғандар, талас жүйінарын ысық көл, Жалалабад башке баткен ошыман, сабырғылан інім алты азырағай, онда Сарықашқа келіп отырам. Бәле. Ау, Сарықасқа шапқан мен қатырған жоқ.
жерде басқа мықты ақындар көп. Микрофонды қосып қой қазақтардың. Біздерді үнсіздікке шақырған жоқ. Орында қойыңызшы. Жоқ, болмай, дұрдай бер. Микрофонын қосып қой қазақтардың біздерді үнсіздікке шақырған жоқ. Сіздің микрофон байқаймын істеп тұрады. Мұхтар бірақ жағаңа атылған жоқ. Алым енжін Жеңісбекті күтпедің деп. Алым енжін Жеңісбекті күтпедің деп, ағажан жүрегіңде лапылдар мұт. Қандай жерге жатқызды деп айтасыз. Айтасыз ақындықтың хақын дәл деп. Негізі кешеден бері аманаға бізді де дұрыс жерге жатқызып жатырған жоқ. Қазақ пен қырғыз бірақ өз елім деп мен саған оны айтып отырғам жоқ. Бұл енді дұшпандардың сөзі еді ғой, әбекен көнелердің көзі еді ғой. Күтпесе өз обалы өздеріне, ол далы мен Жеңісбектің өз елі ғой. Басыма киген ақ қалпақ, ойылап шетін сырғыз. Көшмен елдердің қадасында қатылған сыр. Салтында сақталған мұрас. Ойындардағы омықты ойларды. 3-8 сентябрьге чейін. КТРК спорт жана маданият тарых телеканалдарынан көріңіздер. Көш башындағы қырғыз. Елуден ашуын көшмен елді көл жиегінде чоғылтады. Тарыхы терең елдердің дамай ойын. Қада сал, мадани мұрастарын біз менен бірге қоғамдық бірінші каналдан түз эфирден көріңіздер. 8-ші сентябрьда Чолпон Ата шаарында 2-ші дүйнөлік көчмөндөр ойындарының жабылышы. Анда дүйнөлік жылдыздар талантын тартуулашат. 80-ші жылдардағы ең популярдуу аттабан тобу. А-студио тобунун экс-солисти Парина Грифис, Город 312, Бичи Шоумен, АКШ-дағы Минута Славы 2011 шоусунун финалисти Снэп Буги, Кыргыз Бичи. Ойнов менен биргеликте шоу көрсөтүшөт. Ошондой эле Россия, Түркия, Азербайджан, Казакстан, Франция жана мекенибиздин эстрада жылдыздары би топтору коштойт. Дүйнөлүк көчмөндөр 2016 оюндарынын жабылыш азимине билеттер төмөнкү деректер боюнча сатылат. Бишкек шаары, Киев көчөсү 114, номер 1 шаардык байланыш бөлүмү. Токтогул көчөсү 247, номер 10-чу шаардык байланыш бөлүмү. Абдрахманов көчөсү 6, номер 20-чу шаардык байланыш бөлүмү. Чүй проспектиси 96, Кыргыз Телекомдун имараты. Ош шаары, Ленин көчөсү 320, Башкы почтамт, Ысык-Көл облусу, Чолпон Ата шаары, Совет көчөсү 122. Мейірбек сақынадай ақоу, бөспес екен оу. Бұл айтпай бейіктерге төстес екен. Ағайын айтысында отырыңдар,
Кыргыздар көчпөшүндө дей көчпөс экен. Азамат пен айтысып отурганда жарыгы микрофону өчпөс экен. Игигай, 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 игигай. Алла деп Кыргызстанга кадам бастык. Бир тууган бауырлар менен араластык. Кыргыз казак бир тууган деген сөз бар. Эки ортада орнаган адал достук. Кыргыздарга кутту болсун айтабыз деп. Алатау кордайшынын одандастык. Болгама болмаган арамызда алабыздык, орнаган ортамызда адал достук. Көр жакысы дейди кой тәңракысы. Қалыстар қыла қоймас маған қастық. Ассалау мағалейкім қырғыз елі. Ақ көңіл пейілменен амандастық. Көлдері ыстық болса қырғыздардың көңілі қонақтарға одан дыстық. Игигай, игай, игигай, игигай, игай, игигай. Төрінде қырчын жайлау жыр арнадым. Жазасын байекелер деп ұрандадым. Дүниежүзі көшпенділер ойындары басталды міне бүгін думандарын. 53 мемлекеттен келді қонақ. Куәбі отырсындар бұған бәрін. Ел аралық айтысты естігенде тұлпардай топты көрген тұралмадым. Егемендік ол Алланың үлкен сүйі. Баянды болсын басқа қонған бағын. Дүние жүзін жатқан дүрілдетіп, тойларын құтты болсын туғандарым. Игигай, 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 игигай. Көгерер ақын елдің алғысымен, ешқайда бара алмайды қарғысымен. Болғанбаев Азамат айтыс фондын алдыға жетеледі наргүшімен. Бұрынғы екі төраға қасымдағы айтысып отырғам жоқ жайгысымен. Қырғыздың төріне мен шыққан кезде жолықтым қырғыздың халық әртісімен. Игигай, игай, игигай, игигай, игай, игигай. Осылай жолықтым ғой Азаматпен. Ішіндегі ақындардың қазанатпен. Төріне қонақ болып келгенен соң қарсыласқа қатты сөз айтпайды қазақ аттен. Орыста тұрыс жоқ қой деген сөз бар. Деген мен көрейінші мазалап мен. Игигай, игай, игигай, игигай, игай, игигай. Манас тукумудың арва кыргыз халкыбыз. Кыйырлар менен жарышып, биздин кылымда жатат той даңкыбыз. Баянын айтып Манастын кыргыздар бабанын кебин салчыбыз. Теминип күлүк минген биз жұртым тереңде жатат той артыбыз. Ой шіркінай. Қонокторын сыйламақ ағайын қылымдан берки той салтыбыз. Ақындардап берген кеңей. Ақ қалпақ қырғыз жашарған, қырық жүрісін ерчитіп біргесте қырғыздар келген дой сапардан.
батасын алған ел бис-бис, баха бабабыз бақая таңдан. Қыраны болып дүйненін жұртым қарачы қырғыздары ғана аталған. Бір борым келген екен деп, халқым қашыңа келіп сыйласам. Ақ қалпа қырғыз демің бар, мен ошоның асабасынды сыйласам. Ақындар қанты бұрдасын, қалқым ала қанчап тұрбасаң. Ей, бәрекелді, бәрекелді. Ой, айтпай. Ой, шығы. Микрофоным өтсе даңа, қырғыздың демің өтшпөсін. Қырғыздар жылдыздарға жанашқан, қырғыз жылдыздар сымал көктөсін. Басақта чаңын жолдырдым, жұртым башыңдан бақыт кетпесін. Ой, барым қазағым, бұқар жырау жамбылдан сенің уланып келетті ой қазалың. Ар жағында Қостанай, Қарағанда бер жағың, ой, айты кенелің аман жатауы. Алматы деген бұл жақта төрің аман жатауы. Нұракедей башқарған, ой, айты ке ерің аман жатауы. Ой, шіркін ай. Жамбылдан қалған баяғыз, ұрың аман жатауы. Қырғызға келіп ұрдаған сыйың аман дой жатауы. Анан қырғыздардан, ей, туғандар қырғыздардан ашығып, чек арасын құрчаған борым зымың аман жатауы. Ей, баракелді, баракелді. Ақындарын алдыңда шауып тұр ғой. Алдымызда мақсат пен бағыт тұр ғой. Аспаннан жаңбыр жауып, қыршын көлге, қыршын жайлауына, демеймін көрерменге қауып тұр ғой. Егеменнің тойында қырғыздарға Алланың нұры бүгін жауып тұр ғой. Азаматтың қарасам, ей, дерегі көп. Шекара жайлы мағанда берері көп. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Әп әлі. Оның рас шекараға келген кезде документті тексерер кедергі көп. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Қырғыз қазақ бір туған, ей, еледік қой, мұна бізге шекара керегі жоқ. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Әп, бәлі, бәлі. Той болғансын әрине, тасу керек әрине. Жамбыр жауып әрине, шаңның жердің бетінде басу керек әрине. Шекараны жаппаймыз, жапқан жаман әдеттен қашу керек әрине. Қырғыз қазақ тұрғанда шекараны мәңгілік ашу керек әрине. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Бұл жайлауды қырғыздар, ей, қырчын дейді. Қазақтарды ен жақын көршім дейді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Олы дала көшпенділер ойынынды айтыс қылдың, шырайы да айтыспен кірсін дейді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Қырғыздардың қолында хоу, нан болса егер, ең алдымен қазаққа бөлсін дейді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Өмірлері, өмірі бір болғансын, өмір бойы шай ішіп, ей, отырғансын. Қазақ менен бөліспесе көншімейді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай.
Эй, баракалды, баракалды. Кезек бери ордаңыздар. Жырым менен халыкка жарык берем. Халыктын пейилинде танып келем. Айтысқа 3 миллион доллар құртқан Садық шеріні языпты алып дерем. Мухаммед пайғамбардың заманында Абу Бакыр Садықты Абу Бакыр сахабаны Садық деген. Одан кейінгі Садығын шеріні язып, байлығын бөлісетін халық бенен ай. Ей, баракелді. Қонақтарға қырғызым, төрін берсін хайлайлым. Батасында арқашан, молын берсін хайлайлым. Азаматтай, ақынға, садық ағамның аркез жолын берсін хайлайлым. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Ей, баракелді, баракелді. Ой, менің қағылам борым хайлайлым. Ей, сенің қадырың аңырдың арнаймын. Қырычындай болған қырғыздың төріндағы мақтайсың. Көй көліп жатқан көк асмансын, ду көліндағы мақтайсың. Ой, шіркінай. Чегара дегенлері сенің алып салу керек деп, қарачың ақ қалпақ елге даңқтайсың. Кереги не деп чегара, қазаққа барғанда неген айтпайсың. Ей, баракелді, баракелді. Бәлі, сөз емес бүгін. Ой, әлемі чегара деген чегараң, ой, айтыке. Егемен ел Қырғызстан ертеңден бері жашаған. Қиыладан қиыла жомоғын қырғыздар ғана атаған. Өлбей келді ғылымдан ә қырғыздың өнері ғана сақтаған. Андықтан қағылайын қырғызым, егемендік құт болсын. Ел бололың ары қачан, бірі біске бірі біс дем бололың ары қачан. Келечегі қырғызға ген бололың ары қачан. Жұмылған қолдой бірігіп, бір бололың ары қачан. Нақ қырғызша сүйлеген тіл бололың ары қачан. Қағылайын ысық көл, қағылайын қырғызым. Асабасын қырғыздың ой баштаған балдары келсекен. Нағысық көлдің жерінен ақ қалпа қырғыз қалқыңды таптаған бала, балдар келсекен. Ақ сүтін апаларымдың қашымдан ақтаған балдар келсекен. Қарқыран үзенгі ғуыштарын жұртым сатпаған балдар келсекен. Ой, шіркіне. Қырандай қылып уылдарын таптаған балдар келсекен. Аландықтан қалың жұрт, керегесі жайылған төріп үсті болулы. Ош жалалабат баткендей төріп үсті болулы. Ысық көл нарын таластай жеріп үсті болулы. Сары зөнчі жай қалған төріп үсті болулы. Қырғыз деген ошондой біріне бірі сүйеніп, бақыт деген нерсені біріне бірі тіленіп, қылымдар менен жарышып, қылымдар менен алышып, ой, қалқым қырғыздар жашайт түбөлік. Ей, баракелді, баракелді, чоң рахмат, чоң рахмат, уақытыңыздар келіп қалды, чоң рахмат. Қырғыздың елі менің ахоу, байтағым қойоу. Шыға сап мұна мені жайпадың ғой. Кеше ғана шекаранға барғанан сон, кедергіні көзіммен байқадым ғой. Ертеңмен сахынаға шыққан кезде, осыны елбасына айтамын ғой. Ига-га-га-га-гай, ига-га-га-га-га-гай, ига-га-га-га-га-гай.
көрем деп қырғыз елін ахоу тауасып ем оу көрем деп осындағы бар қауышам деп осындағы барасыл мен қырғыз қазақ бір туған деген сөз бар ежелден бір-біріне жанашырен екеуі тату-тәтті көрші халық көзіңнің ағымы қара ағысын ағындайсың қарасын мен қырғыздар мақтан сегер ыстық көлмен қазақтар сарарқадай даласын мен қырғыздар қыршын жайлау шолпан ата ал қазақтар астанадай қаласын мен қазақ жүз томдық бабалар сөзіменен қырғыздар мәңгілік жыр манасы мен қырғыздар тоқтағылдай ыршысы мен қазақтар жамбылдайын бабасы мен қырғыздар құрманжандай датқасы мен қазақтар абайдайын данасы мен қырғыздар шыңғыс айтып матыппенен қазақтар әуезіптей дарасы мен мен бүгін дос болып жатырмын ғой қырғыздың азаматтай баласымен қырғыз қазақ мәңгі дос мәңгілік дос боп қалсын осындай бауырмалдық жарасымен игагагагагай игагагагагай игагагагагагай чоң рахмат чоң рахмат айтпай күсі күн батырған көшмен елден тойы той қуланады бүрген елден көңіл қуанады тура айтасың мына ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында уюшулуп жаткан 10-чу ирет өткөрүлүп жаткан эл аралык айтыштын биринчи күндөгү беттеши айтышы корутундулап жыйынтыкталып калды айта кетсек биздин иш чара көчмөн ааламы деген иш чара кырчын жайлоосунда башталып атканда күн чайыттай ачылып аба ырайы абдан сонун болчу бирок азыр болсо ошол баардык дүйнө жүзүндөгү көчмөн элдеринин кайра жандануусун көрүп асмандагы кубанычтан ыйлап жаткансың туура айтасың кесиптеш мына ушул жамгыр жааган кут жааган кеч менен маданият тарых телеканалында ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында уюштурулуп жаткан кырчын жайлоосундагы иш чараларды түз алып берүүнү корутундулап жыйынтыктайбыз ал эми эртеңки иш чараларыбызды түз эфирде 15:00 башташ көрө аласыздар биз менен бирге болуңуздар